Omele isizwe samaXhosa, sinqwanganqweli zenkcuba buchopho. Kaloku thina kwaXhosa umhlaba siwubona njengelifa elashiywa ngoobawomkhulu ekufuneka sisebenzise ngobunono. Apha ke ndinenzele amahashe, ndanenzela isabhokhwe kunye nenqwelo yamahashe. Inqwelo yamahashe leyo ethi siyixabise kakhulu kwaXhosa, ekufuneke ngexesha lasebusika siyithathe siyisemasimini khona ukuze isilayishele umbona othe wavunwa kunye nezityalo ezintshula emhlabeni. Isabhokhwe esi sithi sihlwetyule amahashi khona ukuze agqabadule.